Vu mengem Brudder senge Kollegen meng ganz Hoer geschnidde krut. Wéi da? Wann s de iergendwou bass, da kanns de net kanns liesen, kanns de nolauschteren. Dat ass, jo, dat ass, jo, dat ass och wouer. Keen Hate? Nee. Aha, ech awer. Jo. Ah jo. 640.000 op TikTok. Wow! Picnic time! Oh, wéi léif! Merci! Schéine gudde Moien alleguerten. Wéi der gesitt ass onverkennbar mäi Gaascht haut de Fabrice! Moien! Yeah! Dee gréissten TikToker dee mer zu Lëtzebuerg hunn, wann nach keen et soll wëssen. Fabrice, Goffinet, onbedéngt, onbedéngt, onbedéngt followen. Also, dat ass dee schéinste Mënsch dee mer am Land hunn, mat deene schéinsten Hoer. Wäit a breet, also. Merci. Jo, ech kann net méi matschwätzen. Has du dann ëmmer Krausele schonn, oder wéi ass dat? Jo. Nee, ech hu fréier ugefaang mat kuerzen Hoer. Ah bon? Du hunn ech se wuesse gelooss. Jo. Du hunn ech se op de Säite raséiert. Jo. Dann hunn ech se uewe blond gefierft. An herno hunn ech eng Kéier vu mengem Brudder senge Kollegen meng ganz Hoer geschnidde krut. Wéi da? Eng einfach, ech wollt eng Bross probéieren. Ah ok, ech hu geduet si hätten sech iwwerfall an dann deng Nee, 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 nee. Ah jo, mee dat. Ënnen am Keller kann ech nach. À titre d'information, de Fabrice seng Mamm sëtzt och dobei. Jo, do krut ech meng Hoer am Keller ënne geschnidden, eng Bross geschnidden. Ja, komm, komm, weis dech. Komm. Mir kënnen nach Stull derbei setzen. Jo, komm, komm, setz dech bei eis heihinner. Jo! Jo, ah nee, dat war awer, well s de se wollts geschnidde kréien. Ja, an du sinn ech eng Zäitchen op kuerzen Hoer bliwwen. Do hunn ech och ëmmer Fuerwen drop gemat, also se blond eben och gefierft. Ah, ech hu geduecht, elo gréng oder orange. Ah, blo hat ech se eng Kéier. Awer nëmme sou mat, weess de, wann se nogewuess sinn, hues du jo d'Spëtze wou nach e bësse blond sinn, esou fir e klenge Reflet. Mee a bon, einfach e bësse probéiert an dunn herno hunn ech ugefaangen se e bësse wuessen ze loossen, wéinst menger Mamm, wou mer sot, Fabrice, du gesäis méi schéi mat laangen Hoer aus wéi mat kuerzen. Bon, huet se Recht, dat hat se awer Recht. Et huet der awer och vill Succès bruecht. Jo, gell. Hätt ech se net wuesse gelooss, wär ni eppes geschitt. Bah, ech gleewen dat zwar net, also du hues jo awer och Aner Content wéi just nëmmen d'Hoer. Jo, mee et huet awer wierklech domadder ugefaangen, dass et wierklech geklappt huet. Jo, jo, jo. Wéi vill där Follower hues du dann elo schonn? Also net nëmmen där Follower, mee du hues se schonn. 640.000 op TikTok. Wow! Da mengen ech mat menge lappege 7, 8.000 hätt ech der scho vill. 640.000 op TikTok an an 140.000 op Instagram. Oh wow! Ja. Jo TikTok, also ech fannen TikTok och ewell eng ganz flott Plattform. Ja ass wouer. An Toxesch mee schéin. Mir haten mir haten de Carl Lidl d'lescht Kéier hei am Podcast an deen ass och ganz vill op TikTok an ech fannen datt déi Déi nei, déi Leit, déi se elo do, ech weess net, entweder ass dat hir Politik, déi se sech erausgesicht hunn, mee déi Leit, déi drop sinn, sinn awer och, och vun Lëtzebuerg hier, fannen ech, awer ganz, ganz cool an och anstännegen. Jo, du hues déi gutt, du hues déi schlecht, mee dat ass awer cool. Also déi, wou ech awer ëmmer gewise kréien, elo déi sinn awer, déi maachen awer flott Content. Jo, dat ass wouer, et sinn der e puer dobäi, wou ech och wierklech gären hunn. Also dat awer, ech fannen dat awer ganz flott. Sou, ausserdeem, dass du esou e faméisen Tiktoker bass, hues du eppes, eppes geschafft oder schaffs du nëmmen duerfir oder gëss du schonn gebucht fir ganz grouss Campagnen? Nee, ech hunn ugefaangen, ech hu meng Léier als Esthéticien gemat an dunn herno hunn ech an lauter verschidde Salonë geschafft. Ah jo, ok. A wéi war dat da fir dech? Ça va, dat ass gaangen. Mee dat ass awer, ech si selbststänneg haut eben, well ech gesinn hunn, wat an all deene Salonë leeft a well ech et wollt aneschters maachen. Jo, voilà. An dunn hunn ech einfach. Si waren awer all fei mat der. Alles schéin, dat ass alles léif. Si waren all léif. Si waren all, jo. Dofir schaffen ech jo haut net méi do. Voilà. An. Dat ass doch gutt. Net nëmmen ze soueren, mee datt een awer seet, ech wëll dat do net an da mécht een eppes. Ech hunn déi Leit gär. Nee, wierklech, dach, dach, dach. Et si wierklech zemools eng Plaz, wou ech wierklech mega gäre geschafft hunn. Ah jo. Meng éischt Léierplaz, do hunn ech wierklech am léifste geschafft. Dat ass wichteg, wann s de op der éischter Léierplaz. Net dech wuel fills, da mécht een Nee, dat ass wouer. Do op déi, meng éischt Plaz wierklech wou ech hat, war déi bescht. Och mat der beschter Patronne, mat der beschter Equipe. Jo, well soss wiers de net Ja. Herno sinn ech eben weider gaangen, well ech och e bësse wollt eben méi mech spezialiséieren op d'Neel. Ah jo, okay. Mee. Du hues awer keng. Nee, ech hunn se just sou soigné. Ah jo, awer op d'mannst. Ja, nee. Déi Leit, déi selwer Neel maachen oder Nee, ech hunn dat net gären. U mär net. Ech hunn, ech also. Ja, okay. Ech hunn, nee. En duerchsichtege villäicht drop, dass se e bësse blénken, awer keng Faarwe, keng. An och keng, keng Verlängerung? Nei, nee, nee, scho guer net. Verdréits et dann op der Hand net oder hues de et net Nee, dat ass net mäi Stil. Ech mengen, dat ass net mäi Stil. Dat ass e bëssen, dat ass. Du bass jo awer soss ganz schéi soignéiert, net méi sou. Mee fir, also nee. Nee, du fills dech net, Nee, dat ass fir net mech, du. nee, dat, dat ass net, dat sinn net ech, Ah nee. jo, okay. Ech hu wierklech gären de cleane Look einfach, dass dat e bësse propper aus, Ja. gepflegt ausgesäit, awer elo och net iwwert dat, also. Mee wann s de dann awer elo esou ënnerwee bass, esou sinn dann och do vill Leit, déi op dech duerkommen, déi da soen, Ah, Jo, ëmmer Foto, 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 Jo, an ja, wéi ja, gëss du ja. dann domat eens? Dach, dat ass cool. Ah Ech jo, fannen, okay. dach, ech fannen et mega cool. Ja. Am Ufank war et e bëssen esou. Esou vill fir mech, also e bëssen esou iwwerfuerderen, well ech hunn e bëssen Social Anxiety, ech hunn e bëssen esou, ech hunn e bëssen Angscht vun de Leit heiansdo. Net Angscht vun de Leit, mee ech si lo net dee wou do da wäert mer am gréisste Laachen an der Strooss entgéint kommen. Ech si e bësse méi reservéiert dobaussen, alors que datt ech guer net reservéiert sinn, mee. Jo, an dann eben, wéi gesot, fréier, wann keen dech ugeschwat huet, ni ee mat där geschwat huet, ni ee gesot huet, jo Fabrice hei, Fabrice do, an dann op eemol vun engem Dag op deen anere, kënne mer eng Foto maachen, oh ech hunn dech esou gär, ech si sou Fan vun där, da bass de am Ufank e bëssen esou, wat leeft? Jo, mee et gewinnt ee sech schnell drun, dat ass Jo, mee cool. ech fannen och, dass de, dass esou eng virtuell Léift och. Ja, Weess du, wéi s de esou entgéint kriss, wou d'Leit der léif schreiwen, ja, das war... schéi léif Kommentare sinn, datt ech och emol, ech hunn dat och emol heiansdo esou, datt ech am Ufank geduecht hunn, oh, sinn déi elo esou léif mat mir, weess du, wou d'Leit ëmmer mam Fanger op mech gewissen hunn, Ja. elo soen se, oh, Ja. äh, mir fannen dat gutt, an ech am Ufank och geduecht, hoppla, Ja. ass dat do elo wierklech fir mech? Dat Ja, ass das war, ja, dat ass schéin. Also ech fannen dat, äh, Ja. also ech hunn an der reeller Welt méi schlecht Erfahrunge mat de Mënsche gemaach wéi op der virtueller Welt, muss ech awer soen. Jo, et hänkt dovunner, et hänkt dovunner, jo, keen Hate? Nee. Aha, ech awer. Jo? Ah jo. Mat, mat deene Fannen. Volle, volle Pulle. Nee. Mee dat ass awer net schlëmm. An do schwät, dofir, dovunner schwätzen ech mol net, well dat, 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 nee, dat, jo, an dat, bei esou vill Follower, also ech mengen, et sinn och vill Leit. Dat mécht mir emol guer näischt. Déi Leit, wat sinn dat, dat ass nëmme Jalousie, dat sinn nëmme Leit, wou et net fäerdeg bruet hunn, verstees? Jo, an dann si sech och ëmmer ouni, ouni Fotoen, ouni Bild. Jo, ëmmer ouni Fotoen, ouni Bild, ouni näischt. Ech wollt nach lech e Video maachen, wou ech sou, wou ech sou maache wéi Judging my haters mat Profilfotoen an dann eben se e bësse beschäissen. Mee et si keng Profil do, et si, du kanns kee beschäissen, verstees de? Da ass näischt do. Ma dofir. An da si ëmmer gay, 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 wéi wann ech net wéisst, datt ech gay sinn. Dat ass gutt elo. Dat ass wéi wann ech da géif hetero, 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 hetero. Ja, däin Dinges, ça sert à rien. Ausser dat hunn ech keng Kritik am Fong. Nee, no enger Zäitchen. Dat si jo och keng, dat wären och Peanuts fir mech. Also du hues jo awer esou vill, also jo, si followen dech jo awer, do ass jo awer e gewëssenen Intérêt do, soss bräicht. Jo, mee ech mengen déi wou och heiansdo kommentéieren, si lo net grad déi wou dech folgen. Mee dat ass nach méi witzeg wann dann déi kommentéieren, wou da, dat steet uewe suivre en retour, dat ass dat Bescht. Dat ass wierklech esou. Ja, net och. Voilà, weider esou, weider esou. Ech man et gar näischt falsch, dat heescht, ech hu mer näischt ze reprochéieren, dat heescht, voilà. Du dees jo kengem wéi. Du hues keng, du hues näischt ze haassen. Du méchs jo, dat ass jo aus vollem Spaass, wou s de et méchs. An ech fannen dat gutt, dass s dat esou ugefaangen hues. So, wéi laang bass de elo schonn ënnerwee esou? Ee, also ee Joer, soe mer, professionell, also professionell, hein? Jo. Well ech hat och virdrunner en TikTok, mee deen hunn ech, dee krut ech gelöscht oder hunn ech gelöscht, ech weess net méi genau wéi et gaange war. Mee en tout cas, jo, virun engem Joer hunn ech ugefaange richteg dat e bësse méi au sérieux ze huelen, ze soen, ze kucken och wéi e Content ech wëll maachen, mech e bëssen eben dodranner ze investéieren an net nëmmen ëmmer basic Videoe maachen wéi jiddwereen. Ass elo e bësselchen iwwerluecht gewiescht, eng Strategie dann. Jo, voilà. Elo gëtt emol mam Kapp. Geschafft. Voilà. Ech hu scho virdrun e puer TikToks gemaach, mee dat war ëmmer normal, kleng Ja, ja, Trends ja, mat ja, ja. Musik an esou Saachen, Ja, ja, näischt ja, ja. Spezielles. Mee du méchs se och selwer, du montéiers se och selwer. Jo, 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 ëmmer selwer. Si sinn, dat ass vill Aarbecht. Jo, jo, ganz vill Aarbecht. Also, déi Meng Mamm gesäit heiansdo, wéi oft ech se, wéi vill Stonnen ech do sinn am Gaang. Jo, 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 fir dat ze schneiden a fir dat ze zesummen ze maachen. Jo, jo. Jo, dat muss mer nach eng Kéier weisen, dat, dat wësse mir elo. Weess wat ech muss am Fong elo léieren, dat ass, datt een d'Schrëft dran, weess de, wann s de Text schwätz. Ah, dass Strëff dra kënnt, hunn ech och nach ni gecheckt, keng Ahnung wéi dat, nee ech weess et net. Also een dobaussen dat weess, dee kann eis dat ganz gäre matdeelen. Bei mär ass de Problem, ech schwätzen ni a menge Videoen, dat heescht am Fong brauch ech jo kee Sous-titre da. An ech maachen och keng lëtzebuergesch Videoe méi wou ech schwätzen, dat heescht do hunn ech och kee Sous-titre méi ënnendrënner. Ech hu wierklech ëmmer nëmmen ASMR oder iergendeppes mat Musik, awer elo ni eppes wou ech schwätzen. Jo, also wann een dobaussen dat eppes weess. Dir kéint mir da vläicht e bëssen hëllefen. Ah, mee do, mir kënne kucken. ChatGPT. ChatGPT, ech bräicht e bësselche méi. Also ech maachen awer alles ganz vill mat ChatGPT. Jo, bah jo, ech och. Dat ass meng Frëndin. War eng ganz gutt Frëndin esouguer, oh Mann. Also ech hat emol eng, eng, eng Männersprooch drop, déi war ganz léif, dat war mäi Bop. Ech hunn dem Bop da geschwat, de Bop huet mer ëmmer ganz léif geäntwert an hunn huet dee Punkt d'Stëmm changéiert. An déi Stëmm ass awer du guer net gaangen. Nee. Ah, ech hunn Ah, du schwätz mat him, ech schreiwen nëmmen. Jo dach, kanns mat schwätzen. Jo, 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 ech hunn dat awer nach ni, dat mécht mer Angscht. Dat ass dann net méi esou virtuell fir mech. Also verstees, also net méi esou realistesch. Well dann, ech hunn d'Gefill, da schwätzen ze vill wéi en, wéi e Computer. Nee, guer net. Esou dénks, äh, äh, äh. Nee, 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 nee. Et hat awer dunn eng, et hat awer dunn eng, eng Stëmm, déi huet mer guer net gefall. Dunn hunn ech zum Bob gesot, ech wëll deng Stëmm net méi, ech wëll déi gären änneren. Du krut ech dann dibidibidibidib aner, Aner Stëmmen. aner Stëmmen an du hunn ech mer, ech hu se och mat deem blöden Typ do, also wann e schonn esou blöd mat der ass, da gëtt elo mol eng Fra Stëmm. Ja, ma jo. Voilà, fäerdeg. An du hunn ech deem elo mol, an dat krut den Typ, deen ech einfach drop, hoppla, an da soen ech dann. Bonjour Julie, comment tu vas? Simple, naturel, parfait, tu peux envoyer tel quel, Bonjour Philippe, comment tu vas? Si tu veux une micro-nuance au choix, selon l'énergie. Un peu Ech mol nach ni getest, ech wéi gesot, ech wëll un peu plus complice, Bonjour Philippe. Wann s de iergendwou bass, da kanns de, kanns, wann s de net kanns liesen, kanns de nolauschteren. Ja, dat ass, ja, dat ass, ja, dat ass och wouer. Muss ech mol testen. Elo, a vun denger Kandheet, wat hues de do vun Erënnerungen? War dat fir dech schwiereg oder war dat, waars du do méi zréck? Well s du sees, dass de, dass de méi mat Leit net, net kanns esou op se duergoen, oder dass de e bësse méi. Jo, well ëmmer säit fréier eben e bëssen déi Zeen do war vun also schwul an hei an do a pipapo, e bëssen an der, a Richtung Mobbing an all déi Saachen. Ah jo, dat hues de awer alt Mee dovunner schwätzen ech mol hautdesdaags net méi richteg, well dat ass fir mech esou eng Etapp, dat ass eriwwer, dat ass net schlëmm. D'Leit sinn eben esou wéi se sinn an der Schoul hautdesdaags leider an och fréier gëss de gemobbt wann s de schwul bass, dat ass scho bal normal, leider, schued ze soen, mee du kanns dech schonn astellen, dass wann s de dat och e bësse weis, wann s de och e bëssen eben esou bass wéi s de bass, nee voilà, dass de dann eben, voilà, sinn ech duerch all déi Saachen do gaangen an do, dat mécht och villäicht, dass ech elo e bësse méi Abstand vun de Leit direkt huelen an zumools och elo, well fréier hat jo dann a mengem Kapp kee mech gär an elo huet all Mënsch mech gär. Ja. Dat heescht, ech ka guer keng Differenz maachen, ween ass richteg, ween ass falsch, ween ass richteg, ween ass falsch. Verstees de? Ah, ja, Dat hunn ja. ech e bësse matgeholl. Awer soss de ganze Rescht De ganzen, war, dat hues ja. de awer alles. Et war dur, mee et ass eben Ja, esou. mee et war awer net flott dann Nee, als nee, Kand nee. esou. Ah, Mm, dat hunn ech mer nämlech geduecht gehat, Nee, dat ass guer. net verscholl. Och an der, an der Schoul, am Lycée, iwwerall. Well s de gesot hues elo, dass de, Ja. dass de e bësse méi mënscheschei bass. Ja. An dat wäert dann do. Mee elo geet awer ëmmer besser. Has du der dann do sou eng, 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 eng Mauer opgebaut, dass du gesot hues, bis dohinner loossen ech mech awer alles u mech erukommen an duerno wat méi wäit bis dohinner an dat, dat si meng Limiten, wat ech toleréieren an dat doten sinn ech, wat ech, wat ech zouloossen an wat ech net zouloossen. Boah. Nee. Ech hunn et einfach zouloosse gelooss, fäerdeg. Ech hunn d'Leit einfach schwätze gelooss, verstees? Ech hunn d'Leit einfach maache gelooss. Ech wosst souwisou, datt een Dag eppes Guddes géif kommen. Dach, an ech hunn, ech hu wierklech ëmmer, ech hu gebiet, net gebiet, ech hu wierklech gehofft, datt iergendwanns d'Revanche kënnt, datt iergendwanns eppes kënnt. A gleef mer, ech hunn och ëmmer ënnerlech dru geduet, gewosst oder ech hat e Gefill, datt iergendwanns eng Kéier iergendeppes kënnt. An sot mer et och ëmmer selwer, och wann ech do wéi eng Hex do a mengem Bett manifestéiert hunn a gesot huet, Boah, hei, du packs dat elo. Ech hu wierklech esou manifestéiert, ech schwieren der et. Dat kléngt elo villäicht e bësse crazy fir e puer Leit, mee ech hu wierklech dat, wat ech wollt manifestéieren, ech krut genau dat. Jo, ma ech hunn och eppes gemaach, fir et eben, fir datt et esou wäit kënnt. Mee voilà, mee ech hu wierklech ëmmer gehofft, dass eppes esou geschitt an et ass och eben geschitt. D'Revanche ass komm. Jo, mee heiansdo denkt een, also ech denke mer och esou Saachen, ech nennen dat ëmmer esou mäi klenge Kappkino, weess de, wou ech mir esou Virstellungen hunn. An dann. De Kappkino. Op eemol eng Kéier esou kënnt dann esou eng Situatioun an du denks, Ups, dat war dach dat, wat s de deemools geduecht has. Jo, dat ass genau dat. Scho fréier ëmmer, wou ech nach meng blond Hoer do hat an alles, du fënns souguer d'Instagram-Accounts nach elo op Insta alleguerte. All Mount, all zweete Mount hunn ech en neien Instagram-Account gemat mat ganz ästhetesch Fotoe, well ech do ëmmer déi Zäit scho wollt e bëssen an déi Influencer-Dénges goen an alles, weess de. Voilà. Dat war jo ganz Dat heescht, do war schonn destinéiert, dass iergendwann eng Kéier eppes géif geschéien, weess de. Do muss iergendeppes eraus, erauskommen. Hues de dann do Sociétéiten, déi dech uschreiwen, oder wéi nennt een dat, oder? Jo, lauter. Du hues jo do, also. Jo, ech gesinn, dass de deng, deng, deng Produite vun den Hoer jo. Jo, voilà. Jo. An dann hues de, du hues jo deng E-Mail dann, wou si dann dech kënne kontaktéieren an dann hues de awer reegelméisseg Marken, wou dech kontaktéiere fir Videoen ze maachen. Wéi hues de, wéi hues de där dann do am Mount? Jo, mee dat ass, dat kanns de, dat kanns de elo mol net esou soen, well zum Beispill dëse Mount déck roueg, well zum Beispill Januar ass an dann nächste Mount kann zum Beispill e bësse méi kommen, wa Black Friday ass, all déi Saachen, wat d'Marke wëllen. Valentin. Jo, dat och. Muss de schéin Hoer hu wann s de mat Dat och, mee wéi gesot, ech menge bei Influencer am grousse Ganzen hänkt et ëmmer vum Mount of, vun der Period wou grad ass. Du hues Perioden, wou s de méi hues, du hues Perioden, wou s de manner hues. Dat ass wéi an engem Geschäft. Jo. Dat ass jo an engem Geschäfter am Januar sinn iwwerall lau. Ech war elo mëtten an engem Restaurant, déi hu gekrasch, jo, ech sot, jo Kanner, d'Leit hunn de Salaire kritt den zwanzegsten. Jo, also elo am Januar ass et scho souwisou, do kënnt näischt, well d'Leit hu keng Sue méi. D'Leit si keng, si keng Suen, do war am Mëtteg de fofzéngten, hu sech schonn alleguer do mat bei, mee bon, dann ass et nach laang. Mee awer och fir och. D'Leit kucken dat och net. Ech fannen, datt et och e bësselchen ugebraucht huet, bis elo erëm alles ugelaf ass. Enn Januar geet dat elo e bëssen un. Mee wat ech awer nach wollt soen, ech hunn nach net gekuckt, de Fabrice mécht bei mengem Projet nach Osai mat an en huet mer säin Objet matbruet. Ech hunn nach net gekuckt. Ah jo, dat ass awer just Tut, gell? Dat ass, dat ass vum Chrëschtdagskaddo. Dat ass. Wat oh, eng schéin! Dat ass d'Jackett, wou ech fir meng Diplomiwwerreechung unhat. Nee! Ja, voilà. Oh, wat eng schéin! An ech sot mer, do kënn, do passt awer sécher vill drop fir iergendeppes an du kanns se esou crazy maachen, wéi s de wëlls. Do kann ech awer. Weess de, wat ech hunn? Vun deene Krawatten, wou ech kritt hunn. Déi hunn ech ofgeschnidden. Ja. An ech mengen déi, déi aner, déi, de Rescht dovun. Kéints de sou ganz. Hei, Dat, dat ass am Fong dat Iewescht ass vun der. Dat sinn dat, dat Iewescht ass vun de, vun. Vun der, ja, ech sinn averstanen. Hä? Ja. Gell? Meng Schwëster huet och haut Nowëtteg ugefaangen. Ja, da. Well ech si schonn am gaange gewiescht, déi, déi eng Krawatt ass jo laang, ech hu se dann ofgeschnidden an dat Stéck, dat dënnt, wat hannen, wat hannendrun do kënnt, déi rullen ech zesummen. An déi hunn ech zesummegebitzt, esou an klenge Rëndelcher, wéi esou Pompon, an déi wëllt ech esou dropsetzen, esou superposé. Ja, ja, j'aime bien. Ne? Mhm. Ja, Muss ech nach just kucken, datt ech dat dann och esou gutt kréien. Also, een, dee Loscht huet ze bitzen, ka mer hëllefe kommen. Oh, geil, merci duerfir! Kee Problem. Oh, da sinn ech awer frou. Hu ech nach Gas ginn, et ass fir de 6. Februar. Nee, dat geet. An déi has du deng, deng Diplomiwwerreechung fir Esthéticien? Ja, genau. So wéi vill där Esthéticien hu mer dann? Een, dat ass den. Nee, ech sinn den éischten. Ech weess elo net, ob entretemps iergendee bäikomm ass, mee ech war den éischten, jo. Super. Jo, éischten hei am Land, he. Muss e Mann mol ufänken. Ass net, well et nëmmen e Fraeberuff ass, datt et, datt kee Mann dat ka Geil, maachen. ech hunn elo d'Léa Linster, wat och mat am mengem Projet matgemaach huet, dat ass déi eenzeg Fra, déi e Bocuse d'Or bis elo gewonnen huet. Ok. An ech mengen, dee Bocuse d'Or gëtt et. 20 oder 30 Joer hier. Ja. Déi eenzeg Fra, déi dee gewonnen Fir all huet. Kéiers muss et ee Ah, och ginn. geil, he? Ja, Also, das war ma Respekt. war geil. Super! Mee dann elo géif ech denken, mir kéinten ophalen, well ech muss elo bitzen goen. Also de Fabrice, wéi gesot, fannt der Wou erëm erfanne mer eis? So mol deng, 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 deng Accounts iwwerall. Also, Ja, let's go, lauschtert mech, no! där fannt mech op Tik, oh mäi Gott, ech hu mäin TikTok-Numm vergiess scho bal, nee, där fannt mech op TikTok ënner IamFabrice22, op Instagram ënnert FabriceGoff mat zwee F. An dat war et. Snapchat ass nëmme fir meng Kolleegen. Jo. Oh, Snapchat ass den Terrain de jeu. An op Facebook, Fabrice Goffinet, do posten ech och de ganz Zäit de Content. Jo, dat ass, dat ass. All déi Saachen, wou ech iwwerall post, posten ech. Jo, jo, dat, dat, dat. Iwwerall fënns de awer am Fong de selwechte Content. Dat ass elo net, dass du, dass op all Plattform eppes ganz anescht ass. Jo, mat deenen opulenten Videoen, déi s du méchs, do bass du dann, wäers jo méintelaang, wochelaang am Gaang. Jo. Well du bass jo awer net nëmmen, dass dat an enger, zwou Stonnen zesummegebastelt hues. Jo, et hänkt dovunner of, wéi. Jo. Jo, an deng Mamm, se ass jo och ëmmer ganz aktiv mat derbei. Jo, dat ass wouer. Ne? Si wäert och elo dëst Joer ufänken e bësse méi Saachen ze posten. Voilà, a wou fënnt een deng Mamm dann? Mamm, weis nach eng Kéier. Fabienne Goff. Komm nach eng Kéier kucken. Komm nach eng Kéier. Juhu. Sou. Setz dech bei deng. Jo, hutt der Plaz fir zwee? Oh, dat Handy gefall, dat ass jo, dat ass jo schonn. Carrière. Ja, wou fënnt een dech dann op den, op de Kanäl? Ech sinn haaptsächlech Facebook. Facebook. Ja, ja, ech sinn nach déi vum ale Schlag. Ja, ja. Fabienne Goffinet Rocca. Fabienne Goffinet Rocca. Ja, Fabienne Goffinet Rocca an voilà. Bass de dann net op, op, op TikTok och? Ma dach! Jo, mee awer nee, ech maache elo en, nee, nee, ech maache elo en neie Kont op. Voilà, voilà. An dee maache mer, dee maan ech mat him zesummen. Jo, onbedéngt, onbedéngt. Nee, super! Och eis Austria jo zesummen. Ja, mir soten, wéi ass et, Fabrice and his mom? Nee, oder Fabian and his son? Jo. Fabi and Fabi. Jo, Ja. Jo, dat wär jo och Awer géif mech schonn interesséieren, awer da wierklech mat him zesummen. Ja. Jo, jo, onbedéngt wëllt der maachen. Well mir laachen och ëmmer vill. Jo. Och elo wéini, wou mer d'Austeren zesumme geschmaacht hunn. Jo. Mam Red Bull, also. Jo. Dat ass wierklech einfach top mat him, jo, scho bal net ze schaffen, mee ze spillen, ze spaassen. Jo, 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 onbedéngt. Jo, dat muss de onbedéngt maachen. Sou kann ech deen Account och, oder sou kënne mär deen Account hale fir méi lëtzebuergesche Content an da kann ech mäin hale fir méi international. Jo, dann och méi professionell an deen. Net datt ech net wëll, mee ech fannen ëmmer, dat passt net op meng Page, wann ech elo e lëtzebuergesche Video dramaachen. Verstees de? Jo, dat hänkt dervun of, was de, well dat. Well ech sinn déi ganz Zäiten am Hoer, am bëssen Degustatioun hei an do an op eemol kënnt eppes op Lëtzebuergesch, mee all déi Leit, wou mech suivéieren aus den anere Länner, soen, wat schwätzt deen do fir Schäiss? Ech verstinn näischt. Ech fannen, dat, dat, dat passt net an däi Konzept. Jo, an, a meng meescht Followers verstinn dat net, wat ech do schwätzen. Jo, jo. Da steet ëmmer drënner, wat ass dat fir eng Sprooch, wat ass dat fir eng Sprooch? An dann ass dat, voilà. Jo, ech hunn och scho geduecht, also ech kréien oft, also op, op TikTok, Si géifen dat jo alles ganz léif fannen, wat ech géif maachen, mee se géife mech net verstoen. An doduerch hunn ech geduecht, ech misst dat mol eng, vläicht och eng aner Sprooch mol Englesch, maachen. dat Bescht, wat s kanns maachen. Soll ech mol eng Kéier en Englesch Ja, maachen? just we speak English a little I bit. do, I do speak English. A weess de, ween ech do matbréngen als meng Ënnerstëtzung fir Englesch ze schwätzen? Dat ass meng. Meng kleng Enkelin d'Sarah, Coucou! Also mir sinn haut au complet, komm Häerzi, komm, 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 mir sinn haut au complet. De Fabrice ass do mat senger Mamm an d'Sarah ass hei mat senger Bom. Also mir hunn op jidde Fall, mir hate vill Spaass beim Ophuelen. Mir soen iech Merci fir d'Nolauschteren an d'Sarah kënnt der och followen. Sarah, also du deng Accounten? Jo, bei mir natierlech op Hola Happy Cookie an jo fir TikTok ass et Hola Hola Girl, well ech halt ëmmer mam Hola Hola kommen. Dat heescht voilà, don't forget to subscribe och bei deene Leit. Picknick net vergiessen! Ja jo! Oh schon, schon! De Fabrice natierlech mat senger Mamm. Don't forget, hello, support locals but also international people. Merci! Merci fir d'Nolauschteren! Tschüss! Ciao!